Salam, horas marihita, adorang sota mulai, marhadaulaton, marsaur do debata, tapake matiki, sangobas, martangyang mahita di bagasan roatabe, martangyang mahita. Amin. Di bagasan malam ni roha tapuji matuata marede mahita sian bukede nomor 550 sia. Debatana soka sorot liware puji kawarni debatana soka sipasiroha sitolusada nabadiai debatana soka suruh-suruhanmu salut marsoma pasangan tumpani akan abadia Tuhan opadu muji-muji salelenai marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni tondi parbadia na tumopalangi do tanoon amin. Songonon do hatani Tuhan Jehovah idama au apala au sadiri uso-uso sogut di biru-biruku jalaluluakku nasida songon mangalului ni parmahan di punguanna ganupari uju di tonga-tonga ni biru-biruina akana mapari ibana suang songoni i au mangalului biru-biruku sogut haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan debata pargugu na sohatu dosan na somarmula na somarujung di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus lehononmu hasesani dosa hati goran dohot hanguluan saliling nililingna dihami asi maroham lehon ma i dihami say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite tondim asa hulului hami pangurupion sianho moloro pangunjunan tuhami say pahot marohanami asa tung porsea hami dihatam dohot di bagabagam asa jupang hami hasonangan saliling nililingna marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita Yesus Tuhani si hopopa masih hol au di hol
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion imana nenet sian buku Amos 5 ayat 15 songonon mahatana hagigion hamuma najati jala haholongi hamu nadenggan jala hajongjokon hamu uhum di partukuan anggiat tung marpangulahi rohani Jahoba debata sebaut mida pasi-pasi ni Joseph ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi amin. Mari dehita sian bukede 424. Tatopu tima dosata tuadopa ni debata martangiang mahita ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami ro tujolom huhilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa alanido umbahen nahupaserep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot tami tung na jodoh hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i aidang di halomon roham hamatean niak kapardosa alai hamu baon ni roha dolomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot ma asini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi parbadia asa tarapul situtu rohanami manjauho asa pantun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasani dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Na hudul disiamu ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di bahani tarbahin ibana do. Panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyak kon nasida. Asa ngapon ma di debata na diginjang. Amen. Marede maida. Jesus dosa ni roho untuk hidup di Yesus di nama Tuhan Yesus ada hidup Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu ta sadarion tarsurat do di buku Evangelium Matius bidu 10 ayat 41 ayat 42 tajahama marsikap soring namanjakon hamu au do jinakonna jala namanjakon au namar suruau do jinakonna disi. Na painu pun aik tabar satahu tu halak sahalak sian akan namet meton ala targoar sisiaku ibana na tutu situtudo na hudokon tuhamu dang namago upana ido sahatna martua do akan na tumangion hatan ni debata jala naupiopsa. Amin. Marede maita. Menggodang situtu ulaon buato ipasah tuakan kudo kangadong metikin marna lembat tahe molumi bawen tiruan toko say patok pamai alani Tuhani so makirim balos na turun debatun marni danani ulami manang dangadong parduweni
Tuhani semakin mulus Tuhan ai patano marnidamani ulamin manana hadapan tahati dakon ma haporsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahitamandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundu tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo naso di sima ibana pa ima mulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia doho di asesani dosa doho di atai namandok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate doho di anguluan na sora sudah amin. Tapi gima titing na masa di huriata Selasa mingguan. Salam. Odolan itikting Minggu tanggal 2 Juli 2023 na parjolo Pakobasion. Sada guarni mingguta sadarion Minggu paupaton dung Trinitatis. Topik Minggu makanguluan hatigoran dohot asiniroha ni debata atau hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. 2. Baritana sorang. Nah di hari Kamis tanggal 15 Juni 2023 di basa-basa hotu hatta do sadadak danak bawa di keluarga Yusuf Siregar tubuh ni Inata Eva boru pardede sian wik cijantung pasar rebo hipas do dak danaki nang songoni natorasna. 3. Padidion nabadia di hari Minggu sadarion tanggal 2 Juli 2023 di parmingguan pukul 10.30 WIB patu paun ni huriata do padidion nabadia tuyanakon ni huriata godangna opat halak sada bawa do tolu boru. 5. Sada keluarga Eno Susanto Inata Monika Yesi boru matondang sian wik Kalisari dalam kurung Edward Jameson Susanto bawa. 2. Keluarga Lindung Sihombing Inata Delima Elizabeth boru pardede sian wik Rambutan 2 Gracia Natalia Sihombing boru. 3. Keluarga Yuel Gito Situmorang Inata Lora Martelia Sela boru nainggolan sian wik tengah Maria Octavia Victori dohot Jeneta Yukalia boru. 4. Titing naing marbagas sada tingtik paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Michael Anggiat Hutagalung anak ni Amata Julius P Hutagalung nahinan tubuh ni Inata Lois Topia borusi matupang ruas ni Gereja Kristen Indonesia Serpong dohot Orwana Elizabeth Priska Tania boru Tambunan boru ni Amata Marjan Tambunan tubuh ni Inata
Asiani boru Simajuntak. Ruas ni HKBP Kramat Jati Sian Uik Condet. Batu Ampar. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 8 Juli 2020 pukul siawib di HKBP Resort Kramat Jati. Tuhan memberkati. 2. Tikting Parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Edward Winner Nababan anak ni Amata Edison Nababan tubuh ni Inata Las Maria Borusi Hombing ruas di HKBP Kramat Jati Sian Uik Rambutan 2. Dohot Orwana Susan Oktavianti Boru Siagian Boru ni Amata Siagian tubuh ni Inata T Boru Manulang ruas di HKBP Kramat Jati Sian Parserahan. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 15 Juli 2020 pukul sia wib di HKBP Resort Kramat Jati. Tuhan memberkati. 5. Petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Petugas kebersihan dohot pengadaan bunga altar Minggu sia Juli 2020 tolu Ima Sian Uik Kramat Jati Cililitan. Onom Partangyangan Uik. Partangyangan Uik Balakambang di Patupa hari Jumat tanggal 7 Juli 2020 tolu dibagas ni keluarga Amang Situa LM Sitorus Boru Simajuntak. Dewan Kononia. Hobar tu program Dewan Kononia Seksi Sekolah Minggu tahun 2020 tolu tanggal 2 Juli 2020 tolu pukul 7 wib Borhatdo Sekolah Mingguta Patupahon Kebaktian Padang Tura Ragunan Ima Horong ni TKA TKC na niuluhon ni Inang Pendeta Ernawati Boru Hasugian STMM dohot guru-guru sekolah minggu tatang yakon ma anggiat dengan merdalan ulaon nasida. NHKBP Kramat Jati. Festival Kor NHKBP Nadi Patupa Huria HKBP Pondok Gede peserta sian NHKBP Kramat Jati madapot juara 2. Tuhan memberkati. Dewan Marturia atau Seksi Sending. Sada Sidi Khusus Manang Malua. Hari Minggu Sadarion tanggal 2 Juli 2020 tolu pukul 10 wib Patupaon ni Huriatado Sidi Khusus tu Timothy Hans Heru Troyas Lubis Sian Uik Makassar Sada dohot Peri Siagian Sian Uik Rambutan 2. 2. Majakon Ruas. Hobar Tuarta tanggal 4 Desember 2022 Ima Hona RPP Tapasahat mapiliata kantong 1A dot 1B Las Marede Mahita buku di nomor 757.
Isedona naing martua, Isedona naing sarap, Isedona naing sangap, di pasangan Jehovah, di pasangan Jehovah, asa tutup sanap, asa tutup sanap. Isedona nang mamora, Isedona nang sonang, Isedona nang sonang, dihapusima Jehovah, dihapusima Jehovah, asa tutup sonang, asa tutup sonang. Isedona naik tu surga, Isedona naik tu sini, Isedona naik tu sini. Saya percaya maibana, saya percaya maibana, di Tuhan Yesus. Di Tuhan Yesus. Isedona naik matua, Isedona naik sana, Isedona naik sana, di pasangan Jehovah, di pasangan Jehovah, asa tutup sangat, asa tutup sangat. Isedona naik mamora, Isedona naik sana, Isedona naik sana, dihapusima Jehovah, dihapusima Jehovah, asa tutup sangat, asa tutup
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dita saluhutna. Berita nauli nagabi jamita di minggu sadarion di minggu paupatot duk Trinitatis denek do sian pesalmen 80 sia mamuka sian ayat 15 saha rudi ayat 10 songonomma tersurat di sini. Hati goran doho uhum do ujahan ni habang sami. Asini roha dohot hasitongan patujulu ni buhim. Mertua mabangso nauboto ulupulup. Akan amar pangalaho di bagasan hati uron ni buhim ali jahuba. Sai marulupulup dona sida manipatari marhite-hite guarmu. Jalati buldona sida hinorhon ni hati gorammu. Ai hodo saudara ni hagugun nasida jala hinorhon ni habasau mido manuarang taduk nami. Ido yanggo sahatna. Urian itu hatta na di luas debata marulupulup mamongoti bagas joro ni debata di bagas minggu paupato dung Trinitatisan. Porsia doa sian pangarimang-rimangion doho pamilang-milang yota di habal gaon doho pasu-pasu ni debata doho asini rohana na mangalinggu minguluta i mangojar hitan waeng bongot tu bagas ni debata. Laho memuji pasangapong guarna na sunbadiai naong mangaliw ko sa hanguluad di hita sa harudio bason. Mangido asini rohana di hari na pinarbadian noon asa di bagasan sa mingguon didongani diramoti di pasu-pasu hita, lumubi di loas hita, di bagasan las ni roha, dohot ulupulup, mamulus tiki parasian nanilehon ni debata tu hita. Jala porsea doa marhite, natajalo anu pasu-pasu ni debata marhite hatanan na sunbadiai, dame jala sonang rohata, mulak siap per minggu tahun. Nuaik tapai hutiuk mahata ni debata na mengajari hita buhado hita menada debata dohot mengulahun na hinalomohon ni rohana. Jali mana pinatorang ni par pesalmenon. Sudedo hita maboto pesalmenon manugajang di bukut na bedia yete. Ay pola 150 bidu manang 150 pasal. Alay ko takas taboto sato ngay ima pesalmen na sinuraton ni Raja Daud. Nasing nai nama manurat ima si Salomo, si Musa, dohot akka panurirang. Langsung oni boto ni si Musa adong dotong ima si Miriam mabay puji-pujian na di pesalmenon. Di bagasa jamita sadarion di suraton mulut ajaha ayat sedani turpukon sietan ma goarni nama nurap pesalmenon ima anak ni Siesra jalatung di pasojoribana do habel gaon ni debata doho asini rohani debata di bangsona lumubima di Raja Daud. Jala marhitei diajari do hita bohado hita tutu di perdalanan ninggulu tahun. Menada habel gaun di debata di sadok perdalanan ningguluta. Asa porsia da onok kolan tabigi hata ni debata
Pebua nga adong siya kita nama dok pebua debata tai adil. Jala asini rohana do toktong na mangalinggumi mamasung-masung gulut sa haro di bason. Alanima diajak kita bohado hita memuji pasangapun ibana naong mamasung-masung gulut sa haro di bason. Uriya na hinahulungan ni Tuhata molo di patorang parpesal menon pabua de batatai adil do jala rudi saliling-liling na do siya sudut tu sudut pabahenan ni debata doh keadilan ni debata. Allah itu adil. Itu yang mau ditekankan firman Tuhan hari ini. Sehingga tidak ada seorang pun manusia yang mengatakan bahwa Allah itu tidak adil. Biarpun dia diperhadapkan dengan berbagai tantangan cobaan di dalam kehidupan ini. Dan inilah yang mau diikrarkan, disaksikan oleh pemazmur di sini. Bahwa Allah itu adil kepada semua ciptaannya. Allah tabereng ma mulu di doksi etar di son di khusus son ibana tu Raja Daud. Memang luar biasa do Raja Daud tonate. Allah memang ditikibana ma puncak kejayaan di bangsa Israel. Alai keadilan ni rebata nakpe. Raja ibana mulu salah manang berdosa dia dupa ni debata dipicang debata do. Memang dung raja ibana medabudu ibana turo hadagi ngate. Dia mai ai mangalakuk do ibana dibuat do inatan di Syuria ima si Betseba nagabi colmana. Jaladang ditutup debata. Semalolong na merdidai alai dipicang. Dia mabukti na dipicang. Disuruh panurirang Natan. Lau paingoton Raja Daud nong merdusai. Alai luar biasa ni si Dauton. Holaro panurirang Natan. Lau pasingoton ibana. Ito ruduk do ibana tu debatanu. Tuhan nunga merdusa au. Merpemuati maruham diaunin. Hola di boto debata uduk ibana disesali dosa nai di papos pandrong natamma rohani Raja Daud medok nunga disesa debata dosam nina dame maruhana ala naong disesa debata dosa nai alai anggo uhum keadilan di debata ikum merdala dia ma keadilan nai ro debata medok anggo poso-posoi dang luasonna ibur-ibur magudang alai ikon mate do. Alani do adorak somate poso-poso nai sai marpuasa ibana ria borngit dangulu mangan. ICP mangapuli bana dangulu. Sadok ibana martangyangi asi maruhab Tuhan marpamuati maruham didusak kuninna. Alai lanang diutur debata ulah ni umur ni poso-posoi dung mate tersungguk mesudiakan an raja no beh dorak so mate poso-poso nakingan banangis pe lau mangapuli bana so ngulu ijujui pe mangadang ngulu HP dung mate poso-poso buasa gabi minar buhina gabi ulu ibana hehe ninna alai di do ibana do anggodung dito tuhon debata ngulu nolak ni dang adong bui ise mengebeti ninna au nama muse madapot tonibana ninna gabilongang ma sudi akan ani rajana do narodi hati hai luar biasa raja tahun ninna dia tunduk kepada Tuhan dan tidak menyalahkan Tuhan yang gunung gudang kocol makat tulan adong gudang kasih tahu nama rudu turuk gabi debata di salahon ala yang guibana dang bah keberani di ibana madok au nama madapoton ibana ninna. Alai di sini naik patudu hononna keadilan di remata sia sudu tu sudu ido nang dohonna asas hak do dinuaing sudi hita nabongo tu bagas joroon maboto anggo
debata tai adil do saliling-lilingnya. Jala mulu mardosa hita dia dopan na iko picangon na do. Muludang apalan waeng dia lamu tuak kapino parta. Alani bohado hita mangului debata di sadok perdalan nguluton aido na hinalomohon di debata. Mulu didok di temani mingguta pabua debata taina adil jala go asini roha. Jala asini roha na ido mabaik kita bui marulupulu marlas ni roha sahatu tikyon. Alani bolo dihilalahamun waeng pabua luar biasa asini roha ni debata tu hita sahatu tikyon. Atik pejo jut hita mangalaosi akalomo ni roha ni debata. Alai di luas dope hitan waik saharu diobason. Bahkan lahu mamulus ti keberasian na nilehon ni debata tu hita. Alanita mahita marulupulu marlas ni roha ala tabereng dengga basana doho asini rohanai. Dungi bohama hita lahu mangulahon lomo ni roha ni debata di perdalanan ni nguluton. Na berjulu unak datulak debata di perdalanan di nguluta. Songon epistel nakingani na sinuruni Yesus akasisian na pas hatu berita nauli nunga di bohali Yesus jala di dok persia mahamu berhak mahamu ai nama jako kamu audo na jinakon nanina bahkan upa ni halak nama jalo debata di perdalanan ningguluna dapotonna manang jalo onna pasu-pasu siad debata marhiti Yesus Kristus jelemian damenai dinguluta nang di tonga-tonga ni bagasta. Alani mulu hupa bua pe pengalamakku di tahun 1927 asa marhitei ni sudi hita laho marhato poton debata jala majakon ibana di sadok pertikian ningguluta. Nianga hubarita hono di sadawi alai dang sonang rohaku mulu hola sadawi maboto nama sai alai kusudi menyan nasa huriaon mulu tadok 1500 kakak ruas nikrama jation iko sudi nian makilalahoni jala marhato poton dia dupan ni debata tung nasu jadi tula hokku debata dingguluku. Jadi di tahun 1927 melayani dau di Huriana Mekmet. Jadi di Huriai ipa bua situai matua rupani amang sudi hape nani dok ni Tuhan idang adong lipin. Sudi do ikut terjadi nina. Baharwa aga biau longang. Ala didok rupani gabialahi madokon ahana yuk ni debata ikun terjadi do ini. Di hati hai memang turpuk pertanggangan di minggu na salpu ima Matius naknya episteli turpuk. Na pinaborha ni Jesus akasi siangna. Jadi ngahulau kami ona mangninna. Di huriat tao na borata do na jului ruas ni huriat na majalo pertanggangan nina. Saya dibai dua lasanna asa unang jadi pertanggangan di jabuna. Olan ni dapoton da sida asa jabuna pertanggangan ya sodohonon nama yang mulai ibana tubuna pesugit do akalan nasing nina. Udang maribayan alasanna. Gabe ubay kami do sada putusan dak pola bidapoton ruas lahu manutuho pertanggangan nina. Alai langsung may tiktikon nina. Jadi songoni maribayan da sida itiktikom ma pertanggangan ijabuni kan ruasin. Di sadatikin na borhak ma situon perhaladoon laho marberita nauli manang mangulu pertangyangan ni. Ape wala sahat na sida tujawi tersung na si bahasa gula. So nakuha to berita manang namulak kalah itu murabasugi nina. Gula rupani. Berarti na sulud waro halakom majalo berita nauli nina. Bunak pola gabi moru semangat taninna tonggo utonota na ni Yesus ay Jesus na di baborha nai
Isianna di dok mulu ditulak hamu pir-pir hokamu ma orbu na di pak munainin na. Alai mulu dijakun nasida dohamu sahak matu nasida dameinin na damema pengisi ni jebui jala jalon nasida pasu-pasu. Ima dingok nasida alani aladang adong mabuka jabuon di pir-pir honda sida ma orbu nadi pak nai mulak menasida. Ape tarsonggok masudina sahuriyai. Aswaha so dia sugut nai di bereng masurbu jabuon jala dang adong naselama. Jala masih pabua menasida mulak gotok situ na budari sejabui ala gula ibereng ninna. Ubigi pir-pir honda sida do orbu nai pak nasapak nai ninna. Beh esutung na murugu tu Tuhan ini na. Jala semule sani maninna sude marwasi dango lebih menulak gabe mersyadu mamajalo pertanyaan. Luar biasa. Dang binoto ihwaso ni debata patuduhon hasok kalonna doh keadilanna di tonga-tonga ni huriyai. Awur seado anggo krama jatiol la sok kamu nanggo sedete nah ya menulak Tuhan Yesus. Jala porsiado au budu di hilala hamu marhitin na di jalo hamu pertanyaan di bagas muna nama jalo Yesus hamu di tongan di bagasi ai di pasio Yesus do mia madamei di tongan di bagas nasida jala dapotan pasu-pasu. Alani porsiado au marhiti persaurata doh debata di son bui hita merpadan madok adiga sugut tungna sujadi au manulak Yesus di tonga di bagas. Nunga gabi camita na mangului ngama paktorhon hata ni debata na tabigi di minggu paupato doktrin tati son. Ala di dokdo memang di jamita sadarion ikok katidak konota asini rohani debata di perdelanan minggu lutong. Buhama hita laho patuduhoni. Marhite na tok-tok kita dame sonang rohata laho majalo hata ni debata. Takuboto manang nalas rohamu nang majalo hata ni debata di minggu sedarion. Jelebui hamu las rohamu marulupulu penon holan amen-amen inda di sunamang. Muliate ma Tuhan. Dipa sobuhodo wesu. Dame do rohaku dinamulak siya bagas mo. Mulu dong pagkatidak konor siya kita di sima nong merperbui jamitai hatan di debata di perdelanan ninggulutan. Urian itu hatta dada holani nanaing dohonon ni jamita otu hita di bagasa minggu sedarion. Adong dope marang dapi ganaing naing dohonon na. Dukta jakot debata di nguluton di dokdo ikon ulu hita merbagi pasu-pasu ni debatan nata jalo mulu didok nakingani manaksa tahu penai bek kamu ektaber mulai ektaber ibu tuhan mutahe iya sagalas pedina air biasai air sinumoni tang lupain debata disi nuaeng buharu naik tutu hitau luar biasa duna yang perkrama jatio nulu membagi pasu-pasu na jinalomu tu akadungamuna idun wae. Asa betul lah mulu tajak ke pertanyaan di tonga di bagasta na masagi pasu-pasu na tajalo siat debatado hita turungata. Ay gabi di day. Dongata ma pasu-pasu na pinasahat ni debatado hita. Takuboto sudah hita maboto hata ni da tua-tua. Alayang ko kada itu riboto do na tua ni bata idok go itang yatok kita sudah gay mamora ala di dok alay namora na buidayum manin ala gudang go harwa namora ni halak bata na ujuyak kasiuli mangging ate ala ni do banda gabiro na sida madok ikon namora na buidayum ma namar lapata bui halak na asing medai pasu-pasu na dong di bana takuwoto manang na porsea hamudisi na julu ini na memang adorakso ditorusi berita na uli halak batak akka
si huli mangging go. Uben nang istilah si huli mangging di halak Batak kate. Ulu dang ulu. Mangaleon nang go saotik petulungan na ito rigwari do si huli mangging gainin na. Alay mululu do mangaleon tulungan na anebese dinin na. Kubarita humajo barita na pinabuan niya ka nang mengalami di tiki. Di guari ma batakon adorakso disirai barita na uli si huli mangging. Tabereng memang natuhodo tutui jalahiata alami. Jadi sada hutanin na adong ma sada keluarga. Jadi amatai tinggas do tutobak. Jala inatai pe berjudo anggo di guari halak. Jadi di nalaon tutobak amat tahun HP di dalani di bereng memerbedai musang. Saya merbedai musang sampai gale-gale. Bah, mak kesempatan orang dia unaruhani bana. Ibu-ibu na matu-hatuk ala nong gale-gale musangor rupani olah dia atuk kolibana atau atuk monitor mate. Itor las maruhana meremil-mil meibana anggonan non alas rohani natai jabu naruhana. Jadi dibuat di mana masali dua musangong. Jadi itu ngadalan pajupang mado salah remaja. Bah tulang. Wari bekupang dapok mu dua musang ninda. Bah itu bah aku buat tuang dapat kin benda gebibui. Dapat tahu dua ninda. Itu ngasih majoroham tulang ninda. Ai bah saya ju yau musang menina. Bada. Pas gebi ho saya ina. Ai musangi boto tulang konina. Mulu dibuat na di bagasan nai ijarum muse pangalapanai gebi bui do hera musang na mangulu. Jele bui mah hiasan di jabunina. Ola didok rupani bui hiasan di jauh bah. Ai jabu ku bah perlu do hiasan ina rohani mana. Adang bah rekod do yaud dua cinina. Bah. Lah culu huli mah tulang on narohana. Jadi ijugul hon remaja mando muludang ulu mengalih sada ba nanggot daging geliat do satonganin adang bah itu ahai harwa aidang boto tulang ayang go daging musangon ubet duinin bah anggo ubet duin bah salionok kutu ho darwani bana adang bah yaudur rikok nina saya manang bu hape di bar remaja manggil helik tulang ngaon dang ulu mengalih nah babuana weruk kunaing cuma kali tulang mau. Ala ni hulik mu kemarjia mah honar ani bana. Mulu sungoni songono matulang nina ahai mulu tuk suluh mangaleu daging ngai nanggo butuhan nai nina bagi dalam mai nina. Ai waharwa ai di kotoran ni musangi do adong ubet nina. Ubet ni ahai ubet ni ria pinna. Hola di do ubet di ria bah ina tadi jauh ria podo ina rohana muse bangkuna dok kapila sebaruhan nyata nembengi deu melum maria menaruhani bana ala yang guri macam ado anggo mate maho alani hulikmu inaruhani bana jadi ujungnya ala languli bana ibu mesongoni musang naon hola dialamani do pe ngamar mil bana ho terbigi sorna tai pos marohami nang ni bana ai songon nasi ngamaton narohana anggo ria mi melum menina wah, bui, nggak semua dililingi ria pesumar nabelu mahapi ubai nubak nedang bernabelu minna. Persea mang ho ngahubun nang ubak naisonin. Ya aduh imunin. Dang ison ubak naninna. Baru dibola ma musang nao dibuat makotoran nai. Ayo din na ubak ni ria. Lapu matu rukung media kariat bam matu sinina. Bulu suruan nyatai bam ma kotoran ni usango baso ina ma mangangguhi may iba na gatal hiya majala mo dilala mangangguhi may nataw hola nala ni huli mo mau gabi marjia maunin na mata hejol madahuli tinna huli mangging inna samlisan ito inna mula ni kuwari huli mangging or rupani ala ni huli mo mau gabi marjia may iba ninna ima beritay nuai kita mamanulik kitso tunggu tido dong doho tita songonika ay naguda kalak batak mulok sekseng ngaruh paling ngadok dorong buruk-buruk ijo tulang seng mi ay nakubaju lubu ni manuk kinda bah lubu ni manuk pe rekod benok kinda ay dang bah benok kunai lubu ni manuk kuninda
doh akalenasin dakwotoy ko taon tong bui satu na yang mengaliri. Ulun wang gabi burak rohamu na mengalew nakakardus-kardus itu akapemulung. Kan ulu dosongoni terhilalan no 100 rupiah na. Hola na ni uli na dang uli ba na mabagi wakadongan na pemulung. Bui di alain wang madipakulingi debata. Halak naong majalo pasu-pasu ni debata harus menjadi saluran berkat bagi sesama. Ido nanang dohonon di jami tahun. Alani porsiado dung minggu sadari odang adong behamunang buseda na hulit. Alai buasma lumubi tu harajaon di debata. Nuaing berusaha tau tu son pembangunan desa. Jalan mulu sudi hamunang marpadan alani jami tahun. Alani pasu-pasu ni debata dengan basa ni debata naok pinasahak na tuau hahi paso do akai nakok ni pasu-pasu debata. Ikon huleon sasak simin tu pembangunan bagas joro. Porsea mamrak pula sebulan na turbui saya pembangunan tay. Ang giyak majami taong makehe rohata buhano hita asa ukap rohata. Managi pasu-pasu nanileho ni debata tu hita bain hararara ni harajaon. Marhitei matoktong dame sonang rohata ala taulahon na pinangido ni debata siyan ganuk nong majalo pasu-pasu ni debata. Alani marhite minggu paubato doktrina tison takas madihita pabua debata taina adil do ibana sianda julu sahat tunuaeng jala didok ibana para sirohana sumurung nama ngasi hita sahat rodio bason atong dohok mahita marasi ni roha ido na pinangido ni debata siap kita di minggu sedarion di pasu-pasu tuhata manang hita mardame sonang mulak siat jorona nabadion. Amen martang yang mahita. Mauliate do puji-puji ma dihuali di bata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Na mangaluas hami di bagasan hai paso do las niroha. Bongot tujorom na badiao di hari na pinarbadiamon. Pasu-pasu masaluhut na ruas ni huriam. Nama dapat toko tujorom di hari na pinarbadiamon. Luas na sida mardame sonang. Marulupulup lahu mamulus ari-ari na pinasahak mutu na sida. Tung di parhatobok nasida wasom doho habel gomu doho asini roham na mga linggumi ngulunami arian doho borngipe. Alani Tuhan dinamula anor ruas ni huriam siat joromon pataru manasida di bagasan las ni roha do damina sako sahat tutongan ni bagas nasidabi. Tuhan lah songonima hutangnya ko kami do pembangunan di huriamon saya pasu-pasu asa tuksikop merdala ku bartulomo ni roham. Lah songonima nang akaruas ni huriam hutangnya ko kami tua rupa muna sunbadiai lumubi akan di bagasa persahiton asale honommu hamalumod di nasida asado nasida marulupuluk marlas ni roha songok kami nang marlas ni roha pajupang dohotho di corom nabadiaon. Secara khusus inanami nyonya ka manurung burung marbun. Inanami nyonya tabun boru sibuea manang upupatar. AMT Hutagalung Bonariski Samuel Munte. Doh sudi Tuhan akaruas ni huriamna sohagwara kami na dibagasa persahiton muay. Asima roham Tuhan dinasida. Lehom mahamalumon na syakko. Jalapehom matangamu na kuhaso itu pamatang nasida. Asa jupang nasida hamalumon na marharoroas yakko. Yaka dokter do para medis na manangani nasida. Say pasu-pasu. Asa idala mo mga leon hamalumon ng turuas ni huriam. At tok Tuhan, ho manamar sangap di bagasang minggu nami sa daryon. Jala di bagasang las ni roha mahami toktong. Managam pasu-pasum si pasahatom mudo petuhami. Atong jalo Tuhan tangiak pangujon nami, nahuso baho kami, holad di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta laos tapasaha ma piliatan na dumenggan Tuhan rajaun ni debata. Doa
basa-basa mi sudena di awon saleong mamataku nai modo ulaku saleong nagaku ngomong nan ulaku urupi tatap aututu panopana burju. Tuhan si hopok au sai buri tondikon mari temudarni torusi golukon pinuji magormu agama pakokopmu iban pangolokku nangasa ulaokku oh Jesus ipaluau Tuhan mau padam. Tuton dimi Tuhan ulehon dirikon sai tok madirajai sandok pamatakon ibana hutanihon sai sabrau ditogihon tumolu pertonian manahan diujian oton di parbadiai sai homarajaki. Mari kita siap buka nomor 146 ayat saja dulu ayat 2. Oh Jesus, nain kardidi no poso-poso sai romangalini bulut manjalo Wana torasna nasigabe
Tuson ay nagpasahoton ng luhod at Alia manami na di banwagijam, narodo hami tidulum mabuan akadagdanahon. Saya si maruham, jalo manasida gagi anak komo. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangiahi hamuguan sugut, marhidihite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihamuna nagoras tanggung kamumah. Atong hamuak kadongan na mabuan gagdanak si Bibiono. Tangyo kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliap Bibion min namadok akasisian. Uday hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tibagasan guar ni debata ama doho anak doho todi berbahagia. Ajari hamu manasida mengaraduti saluhut nah tonahoni Tuhan. Jalai ngokma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasianganon manangise nakosea doh ni didi dakotan hanguguan alai na sososea odauhu musuh tangyo kamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan mabuat dana Tuhan Yesus asa di jalan. Alai dipicang akasisian naima nama buat ini. Jadi tinggi Tuhan Yesus suku maruham hidupma. Loas hamuma akada dana kiro tuau unang orai hamuna sida. Ai dia kasih somonido harajaon ni dia mata. Natutudo na hudokot Tuhan manangin sese anggo sosomod dana ibana majalo harajaon di debata dang bomot ibana Yesus tungi ihaul maakada dana ki dia pehom matangan na tunasida mama sumasuna sida tong hadi dapur kamu majolo apor siapa au porsia atong alusi hamuma hata na husukut tonon na perjulu di pangido hamu nuaeng di dion akada danakon tubagasan ni nahina porsiamuna alusna di pangido rohanami nabaduahon beha naulu do hamu mamudaya nakom munaon asa diboto jala diuton nasida hata ni debata alusna naulu dohami napatuluhon naulu dohamu marsuruna sida tu gereja doh tu perguruan ni huria protestan asa gaberuas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu dohami atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai Roma sada-sada keluarga tujulu.
Ale Graisita Natalina si Hobing, udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata, rudi saliling nililingna. Amin. Ya. Belangkonya yang apa itu? Belangko yang ini namanya. Ale Janeta Yukalia Situmorang. Udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho, di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata, rudi saliling nililingna. Amin. Ale Maria Octavia Victori Situmorang, udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho, di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata, rodi saliling nililingna. Amin. Ale Edward Jameson Susanto, udidi maho tu bagasan goar ni debata ama, do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho, di habobongok mon tu bagasan harajaun ni debata, rodi saliling nililingna. Amin. Jongjong ma natoras na mabuan ni anak ko tupad di dion na badia. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akada danakot tuho. Jala di jakokodo na sida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham doho diakana toras ni danakon. Sai pergugui jala ajari mana sida manugunogu danakot tuho. Asarap na sida taruli diakka artani harajaumu. Amin. Marede hita las jongjong maita saluhna. Saat maturo amin, Yesus wangi doa namin. Tugu itu surgawi,
Tangiang Mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na denggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di julum, pasupasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulo na rajaommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite ide toddim, asalam utadahami godang ni sileo-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehom roni roni pamataku osano hutkuki roni salut mataku rupasahan Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaommu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasadame, jalohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. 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 Horas madita salutna.
si hop-hopau sai buriton bikon marhite mudani torusi ngoluko